Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami pong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 12:15. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Biyernes po ngunyan. Adis sa bulan kan September 2022. Inyong bareta alas 12 sa nakonsendong tagapagbareta, Mardila, daing iba. And outside lang sa tuyang darakulang mga bareta sa lado lokal, Albay Provincial Health Officer Dr. Nats Rimpilio tinawan ni ng sigurasyon na dakulang tabang ang mga modernong kagamitan asin ekipahe sa mga district hospital sa Albay. Kantidad 31.73 milyones pesos nin makinarya na itao sa nagkapirang grupo kamparatanom sa Kabikolan kan Department of Agriculture. Sa lado ning Karawat o kaya lado ning Bareta sa Nasyonal, Presidente Bongbong Marcos nakatalaan na magbiyahe sa Estados Unidos sa masunod na simana. Subject o kaya Budget Secretary Amen na Pangandaman sinabi na daiman in for later release fund sa 2023 national budget. Sa ibang nasyon, Pope Francis naalarma sa domino effect ang karibokan sa international relations sa pagtatapos ng religious summit. Sa lalo ng Karawat Sports, Jack Animam, piglalauman na magbuelta sa Gilas Pilipinas Women's Basketball Team. Yan ang headlines. Ngunyan sa detalye sa mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Sa detalye sa mga bareta sa lado lokal, tinawanin asigurasyon ni Albay Provincial Health Officer Dr. Nats Rimpilio na dakulang tabang ang sa mga pasyente asin kliyente ang pagbugtak nin modernong kagamitan asin ekipay sa mga district hospital sa probinsya. Sa iyang sinabi na mas dakol na pasyente ang masiserbihan ninda gamit an scan, dialysis asin iba pa. Sa ibong nalado, sinabi na Rimpilio na kaypuan ninda nin mga matitibay na doktor asin hospital staff na iyon mamanihar sa operasyon ka mga bagong ekipahe. Luway-luway na nakakabalikan na kusog asin buhay kan turismo sa probinsya kan Albay. Ini ang pinagkonfirmar kan Albay Provincial Tourism Culture and Arts Office Head Dorothy Colye matapos na sa primerong 6 na bulan kan taon 2022 uminabot na sa 439,329 ang tourist arrival kumpara sa 405,000 o 4,500 na narehistro kan 2021 sa parehong periodo. Mientras na ano syudad kan Legazpi ang may pinakalangkaw na tourist arrival sa mga munisipyo na minabot man sa 119,321 lokal asin may foreign tourist. Sinabi ni Colye na dakulang bagay ang pagturos ka mga restriksyon sa palibot kasabay kang pagbukas giraray kan malalay na pasyaran sigon kay Colye. Tiwala sinda na mas lalo pang madudugangan ang numero ka mga turistang mabisita sa Manenlain na magagayon na pasyaran sa probinsya kan Albay ngunya na taon 2022. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Miyernes nando tulos na ipaabot sa Ligao City Police Station kung anuman na impormasyon ng kaso, makaresibin ng mensahe hali sa mga nagpapamidbid na miyembro kan New People's Army na naghagad ng kwarta. Inang binuwian na pangapudan kan bagong hepe kan Ligao City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Joseph Magsao matapos na may naglalakop na impormasyon na may mga negosyanteng nakaka-eksperyensya ng extortion ka mga komunistang grupo asin nagkapatakot nakikidnapon ang sendang aki asin iba pang kapamilya in kaso day magtaon ng kwarta. Sinabi ni Bagsao na day tulos makipagtransaksyon digdi, day magtubod asin maghagad tulos nin tabang sa mga otoridad para masusog kung sa naghahali ang nasabing mga text messages. Kasabay kani, nagpasalamat si Bagsao sa mainit na ako sa iya asin suporta kan lokal na gobyerno kan Ligao sa pamamayo ni Alkalde Fernando Tay
Gonzales. Si Bagsao halis sa Kalinga Province asin nagserbi bilang miyembro kan anti-kidnapping group sa sentral na opisina kang kapulisan asin siya ngunya ng hepe kan nasabing ipatura sa syudad ni Ligao. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Sobra sa 1,800 na mga estudyante kan daycare center sa munisipyo kan Daraga ang magiging benepisyaryo kan libreng participation fee bulan-bulan. Ini matapos na inunsyo ni Alkalde Awin Baldo na wala nang babayadan na 70 pesos kada bulan ang mga magurang dahil sa lokal na gobyerno ang mabayad kini para sa inda. Sigun sa Daraga Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO, nasa 73 na mga daycare centers ang mabibinipisyaran kanasabing programa. Kamautan kanasabing lakdang na mapagian man ang gastuson ka mga magurang. Asi may ganyan rasinda napaeskwela ko ng sa mga aki sa mga daycare centers sa laog kan munisipyo. Mientras na magiramduman na ang Daraga MSWDO in kaso nagpakiramdam ang Daraga MSWDO na in kaso may dugang na babayadan ang sing kontribusyon kay po na pag-urunan asin pagkasunduan ini kan kada magurang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Nagbugtak na nin African Swine Fever o ASF checkpoint ang gobyerno lokal kan Legazpi sa pagikan City Veterinary Office sa Linderos kang barangay Kagbakong, Bari sa Sinsugoy. Sinabi ng City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Estepona na nasabing lakdang parte kang precautionary measures na nakapalaman sa ipinaluwas na executive order na Alcalde Geraldine G. Rosal. Ipinaluwas ni Estepona na paramentas man na pigbabawal ang paglaog ka mga buhay na urig karne sa mga produkto kay inihali sa probinsya kan Sorsogon. Matapos na magpositibo sa ASI panagkaperang urig gikan sa Santa Magdalena, Sorsogon. Kasabay kini nabisuang kan opisyal ang mga stakeholder, partikular na ang mga meat as in livestock dealer na paramentos na likayan ang pagbakalin urig sa nasabing probinsya dahil antay striktong ipapautob ang biosecurity measures. Sa ngunya, nagpapadagos man ang paglibot kan Bantay Carne Task Force asin City Meat Inspection Services sa mga merkado publiko asin mga barangay tanganing siguro na mga pikubakal na karne nag-agi sa tamang proseso asin malinig. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Kasarupang baretang lokal, nagkapirang grupo ng mga paratanom at sa Kabikolan ang nakaresibin ng 31.73 milyon pesos na kantidad ng makinarya sa lindong kan Rice and Corn Program kan Department of Agriculture sa reyon. Sinabi ni Lovelia Guarin, tagapagtaram kan DA5 na ang distribusyon ka mga makinarya parte kan sa indang modernization program. Sa pangenot ni DA Regional Director Rodel Tornilla, ang distribusyon ka mga ekipahe ginibo sa Pili Camarines Sur, mandang ang mga benepisyaryo iyo ang grupo ng mga paratanom halis sa Camarines Norte at Camarines Sur. Kaiba sa itinaw ang 4-wheel drive tractors, 3 combine harvesters, sarong precision planter and seeder, 2 walk-behind type transplanter, sarong hauling truck, 4 na 4-wheel drive na tractor para sa mais, asin 4-wheel drive tractor man para sa balingoy o lagikray. Bagatugang yan ang sa tuyang primerong kabtang kambareta alas 12 mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lang gani. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, then consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town.
meses. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Antabayanan kada Miyerkules alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia aramon ta kan Department of Tourism Regional Office Number 5 hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia aramon ta programang matokar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Sabado kapadagos kang Bareta alas 12 dumakita sa Bareta sa lado nasyonal. Nakatalakan na magbiyahe sa masunod na simana pasiring sa Estados Unidos si Presidente Bongbong Marcos Jr. para magatindir sa 77th United Nations General Assembly kung saan siya mataram sa economic briefing. Sinabi ni Press Secretary Trixie Angeles na nakatalakan na maghali ang Presidente pasiring sa New York City sa September 18. Sinabi kan Department of Foreign Affairs na tutukaron man ni Marcos ang food security, climate change as in rule of law sa iyang piganda na pahayag sa United Nations. Sinabi ni Budget Secretary Amen na pangandaman na dainan in for later release funds ang propestong 5.2 trilyones pesos na 2023 national budget. Sa briefing kan Development Budget Coordination Committee para sa mga senador, sa iyang sinabi na durante kan sa iyang pagiging Budget Undersecretary, daiman ginamit ang FLR funds o for later release funds. Sa iyang pinaliwanag daan FLR, bako sa inda ngunyan kan siya maglaog sa Department of, o bago sa inda, ngunyan kan siya maglaog sa Department of Budget and Management. Ang FLR funds iyo ang items sa budget na pwede sa nang maipaluwas kung aprobado kan Presidente. Idinagdigpaman niya na kan siya maglaog sa DBM, dakulao na dakulan na dokumentos, ang kaipuan na mapirmahan asin ipadara sa Office of the President.
Nagbaba na ang budget kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ngunya na taon. Ini ang inako ni DSWD Secretary Erwin Tulfo sa pagsasabi ng kwarta kan DSWD para sa medical, burial as in transportasyon nasa 1 billion pesos na sana asin madali na sindang maubusan. Ini ang sa iyang kasimbagan kan makaabot sa iya ang impormasyon na 7,000 na pamilya sa sarong banwaan anday na lamang o day pa lamang nakaresibin ng 5,000 pesos na calamity fund sa Pilar, Bohol. Parehong siniguro ni the Defense Officer in Charge, Jose Faustino, asin Army Commanding General Romeo Browner Jr. na dahi ng hazing sa Philippine Military Academy kasunod kan ipinautob na paggubago sa akademiya matapos ang pagkagadaan kang biktima ni hazing na si Darwin Dormitorio kan 2019 sa budget briefing kan House Committees on Appropriations kung saan nagampang ang Department of National Defense hinapot ni Batangas Representative Gervilio Luistro Sinda Faustino asin Browner kung ligtas na ang mga kadete sa PMA sa hazing. Sinabi ni Faustino na dakulang mansa ang pagkagadaan ni Dormitorio asin may dakulang epekto man sa PMA kung kaya nagpasunod sindanin reforma asin sa nakaging 2 taon dainan nin nangyaring hazing sa PMA. Sa bareta nato sa ibang nasyon, duman sa Kazakhstan, nag-alarma si Pope Francis sa domino effect kan karibokan sa international relations sa pagtatapos kan religious summit na naghagad sa mga lideres na tapuso na ang warmongering. Sa iyang ipinasinabi na dapat magkaigwa ng katrangkiluhan dahilan tan anuman ng military conflict o outbreak ng tensyon asing konfrontasyon magkakaigwa ng adverse effect ng domino asin napagpatakot sa sistema kan international relations sa bilog na kinaban. Sa lado ng Karawati Sports, bigla na uman na magbalik na si Jack Animam sa Gilas Pilipinas Women's Basketball Team. Asin sinabi ni head coach Pat Aquino na ang dating National University standout mabelta sa national team makaaga naros 3 taon na pagkawara. Sayang sinabi na padagos na nagpaparahay si Animam asin nagkakaigwanan ng workout. Nagpagpaman ni Aquino na sa mas lalong madaling panahon makakaiba na ninda si Animam. Sa tuyang bareta sa siyensya sin teknolohiya, BASMI anapod sa mga eksperto sa siyensya sin teknolohiya sa Fransya sa sarong imbensyon na pwede mong mamatian sa lawas ang tugtugong musika. Sigon sa mga naka-imbento kini, ang BASMI ang bigapod na to the sound that the relief is like dahil may kakayahan kining ma-improve asin mapalangkaw ang relaxing sensation mentras na pigpoprotiran ang talinga. Ang BASMI dinisenyo para personal na mamatian ang aksyon sa kada scene sa pelikula asin video games na dahil nakakaistorbo sa mga personang nasa palibot mo. Kaipan mo salang isulog ang BASMI asin ibugtak sa tuong tikab, ikonektar sa Bluetooth sa indong cellphone, tablet, computer, TV asin iba pang gaming console. Ang BASMI sarong personal subwoofer na kayang dumirekta sa tao kan ribcage na may diretso sa torso para direktang mamatian ang mga lagatob asin vibrations. Ang BASMI pwedeng mabakal sa kantidad na $153.79. Istorya na iiba. Sa tuyang espesyal na istorya, dahil piglalaomang kan 2 anyos na si Cyrus Madjidjan na magkakaigo siya ng special guest sa iyang birthday party. Maubang nagselebrar ang sobra sa 2 dosenang kapamilya simbarkada kan Madjidjan family sa natad ninda sa West Hartford, Connecticut. Kan bigla na sanang may magluwas na oso sa indang party. Mentas na nagkakaigwa ng parlor games sa mga bisita ka magpailingan oso o beer kaya tulo sining nagdurulaga ng mga aki sa laog kanarong. Binalaw na paliong ka mga magurang ang special guest na oso alagad ang beer nagrani sa lamesa kung saan nakalabugtak ang mga pagkakan sa pagkipag-uron sa birthday celebrant halis sa kabubuldanan na oso narani sa indang harong dahil nagpailing ni pagiging mabangis o maisog ang oso asin kalmado sa naglakaw-lakaw pasiring sa picnic table asin kinakan kani ang mga cupcakes. Speaking of kan US Department of Energy and Environmental Protection na inkaso makailing ng oso o beer gumibo ni makasog na tanog tanganing maghalini. Flashback. September 16 kan taon 1897 o 1897 kan si Father Pedro Chirino
Ang author kang pinakang-enot na history book sa Pilipinas, nagadaan sa Manila. Si Chirino sarong misyonaryong Hisueta na nagsurat kan Relasyon de las Islas Filipinas kan 1603 na napublikar sa Roma kan 1604. Ang Relasyon de las Islas Filipinas masentro sa istorya ka mga misyon ka mga Hisueta na nagpuon kan 1581. Sinurat ni Chirino ang kadakol na bagay arog kan interes as importansya kan tawo, mga pagtubod kini, pag-ugali, lingwahe, pamumuhay, reliyon as influensya kan mga misyonaryo. Kasabay sa mga naisurat ni Chirino ang transisyon kan Filipino writing hali sa baybay in script pasiring sa Latin alphabet. Si Chirino ipinangay ang taon 1557 sa Osuna, Andalusia. Magatugan niyan po sa tuyang kabilugan kang Bareta alas 12 tinipon si kinalap sa DCGB News Base. Sa pangarang ka nagsurat ka mga Bareta, News Director Edwin Pilota Siriman si Angel Mustasa. Technical side kasabay niya to June Napolis. Sa DCGB Social Media Department kasabay niya to si Tricia Marilitana, Siriman si Richard Astor. Salamat po sa mga nagantabay kay Kuya Bob Candano. Brown out na naman digdi sa tabako, oral daw na sana 2 to 3 times a day. Gerald Aranya, good noon po Sir Mar, and God bless all over the world, especially Aranya family. And si Sir Lou Arthur Silver nagantabay sa Saudi Arabia. Nagapos nagantabay sa DCGB News Online sa DCGB 729 kHz. Sendo ka po sa po si Mardela Daingiba. Thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.